모르는 사람이 저 여자 보면 되게 무섭겠다. 저기 정자세로 앉아서 고구마를 저렇게. 아니 나 무슨 하모니카 부는 줄 알았네. 저렇게 정자세로 앉아서 저렇게 고구마를. 허리를 꺾어지 펴고. 허리를 피게 만드시는. 진짜 무서울 것 같아. 한여름에 공포 특집. 저도 그러면 하나만 그냥 맛을 못 봤거든요. 오케이. 대접하기는 힘들 것 같은데? 어떡하지? 약간 탄 냄새가 올라오는데? 이게 He was saying that she fit that image. She fit that image of a scary lady who's sitting by herself eating yeah, by like the fire, sweet potatoes when you're at the fire. 드리려고 그랬는데 약간 살짝 탔어요. 아깝다. Yeah, 얘기 좀 해줘, 이거. They're slightly burnt. We wanted to Oh. serve you also sweet potatoes that we just made on the fire, but we can't serve them because they're a little bit. 내가 희생해서 다 먹겠다고. Oh, so she's 나 대신 누나 바디랭귀지로 한번 so 해줘. she's eating everything instead. Before us. 나 For us instead. Oh, nice. 감사합니다. 어딜 가도 통하는 게 랭귀지는 바디랭귀지인데 바디랭귀지로 해야지. 태호 형 힘들잖아. 지지. 고구마. 아, 네. 탔어. 아. 파이어. 와, 롱타임 파이어. 아, 여기 블랙. 아우, 탔어. It's okay for me. I will eat it. 아, really? Oh, 네, yeah. 진짜 이거 조금만 드려볼까? 먹고 싶어? 고구마? 내가 I will. 아, 오케이. 네. 감사합니다. 아이윌. I will. 아이윌. 안 해. 아니, 내가 이것만 좀 살짝 떠드리려고. 아, 감사합니다. Alright. 이 가문의 영광이다. 진짜. Glory of your family. Really? 아, 네. 맛있어요. 아스파파? 아스파파. Very famous singer in Korea. World class no. In Korea. Only Korea. No. World class. Only Korea. What do you think? How old he is? 36? 아유 진짜. 아유 I love you. 18년생. Born in 1968. 아, 진짜? Oh, wow. Oh, 54, really? Oh, wow. Oh, wow. Oh, no, I wouldn't guess that at all. Wow.